Kito dok ngaji mengenai denge, nah, beno maksiat ataupun beno-beno hok buat wi pahalo kito sakni tu rusok. Kito semaye, kito buleh pahalo. Kito poso, kito buleh pahalo. Kito ngaji, kito buleh pahalo. Ha, kito zikir, kito buleh pahalo. Pahalo hok kito wak amal ni ke, yo habih, yo takdok. Yo takdok, yo habih denge sebab kito gi wak beno maksiat lagu ni. Hok kito ngaji male doh, di antaronyo ore deki. Sapo-sapo yang ado dale hati dio tu sifat hasad deki kepado ore lain, dio deki kepado ore, dio อิจฉาริษยาต่อคนอื่น. Pahalo dio tu Nabi royak, Allah Taala wi habih. الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ha, Nabi sebut dale hadis kato, sifat hasad deki yang ado dale hati kamu, sifat hasad deki buke duduk di mato, yo duduk dale hati. Bakno sifat hasad deki, ustaz? Kito mari raso nok wi nikmat yang ado di ore lain sakni tu hile. Kito napok ore jual laku, kito tok puah hati. Ha, kito napok ore hok dapat kereto baru, dapat moto baru, duduk dale nikmat, kito kecek mudoh-mudoh. Oh, kito tengok ore lain sene, kito tok sedak hati, kito tok puah hati. Tu penyakit sifat hasad deki. Kalu kito lok wi sifat hasad deki ado lagu tu dale hati, pahalo kito tu takdok. Kito semaye, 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 semaye tu jadi, tapi pahalo hok semaye tu keno make di sifat hasad deki. Kito gi hari akhirat esok, pahalo takdok. Kito kato, "Ya Rabbi, he Tuheku. Di atah dunio dulu, di atah dunio hari tu, aku semaye tahajud, aku poso sunat, nah, aku sedekoh, tapi keno pahalo hok aku poso sunat, pahalo hok aku sedekoh ni takdok." Ha, Tuhe kato di atah dunio dulu, mu duduk sifat hasad deki kepado ore. Ha, mako ore อิจฉาริษยา ni Allah takut sekali. Sebab tulah kito keno buwe. Kito berdoa denge Allah, "Ya Allah, ya Tuheku, buwelah dale hatiku kalu ado sifat hasad deki. Kalu ado sifat hasad deki kepado ore dale hati aku, ya Allah, mu buwe, ya Allah." Kito berdoa kok bahaso Melayu pun buleh. Tok nanti nah kito berdoa kok bahaso Arab. Ya Allah, ya Tuheku, buwelah sifat hasad deki, ya Allah, yang ado dale hati aku, ya Allah, dan mintolah wi aku jauh daripado ore deki, ya Allah. Takutnyo ore deki ni, ya Allah, yo buleh wak lako hok dio nok wak. Ha, doh, Allahu Rabbi. Kito berdoa denge Allah Taala. Allahu Rabbi ya Karim. Ibu bapok adik kakok semuo, ambo nok royak. Allah Taala pilih deh. Ni, sayo dan puok kito semuo buleh ngaji, buleh denga ore ngaja ni Allah pilih. Kalu Allah Taala tok pilih ke, kito raso malah denga ore ngaja. Sungguh doh. Buke maso takdok. Maso luwe. Demo dok wak gapo piye ni, takdok wak gapo doh, dok sajo. Kalu Tuhe tok bagi hidayah, kito tok denga ore ngaja. Kito tengok โทรทัศน์, kito tengok ละคร, kito tengok YouTube, tengok gak lain. Tapi kalu Tuhe pilih kito ke, kito duduk jahit, kito duduk lipat baju pun, kito buleh denga ore ngaja lagi. Ha ni nok royak tu, Tuhe pilih. Dok wak kereto denga lagi, ha, ore ngaja. Ha ni nok royak tu, kalu Tuhe pilih. Dok mano pun, dio buleh wak amal ibadat kepado Allah sebab Tuhe pilih dio. Ha, nah, alhamdulillah yang mano Allah Taala pilih puok kito semuo doh nah. Jadi, ambo nok sebut laginyo, gapo lagi? Yang pertamo, nyakit sifat hasad deki, buat wi pahalo kito sakni tu rusok. Yang keduo, hok ni pun besa. Allah, hok ni pun takut. Hok ni pun ramai ore ado nyakit ni. Mano weh? Iaitu ar-riya. Ar-riya. Ibu bapok adik kakok semuo. Ar-riya. Ha, riyo, riyo. Riyo ni, nah, kito panggil wak nunyuk-nunyuk. Yo wak satu amale, yo wak bakpo ni? Nok wi ore puji dio. Nok wi ore kato dio tu rajin. Nok wi ore kato sakni tu dio apo? Nok wi ore tengok dio wak amal ibadat. Nok wi ore tengok bakpo? Nok wi ore puji dio. Nok wi yo sakni tu rajin, yo sakni tu wak amal ibadat banyok. Yo nok kepujie ore. ต้องการให้คนอื่นชม. Wak tunyuk-tunyuk kepado ore, nok wi ore puji. Ha ni, nyakit ni ni. Sapo yang semaye, sapo yang wak amal ibadat, tok kiro lah rupo lek luar tu molek. Tapi kalu dale hati dio tu, wak nok wi ore puji dio, ore tu ore panggil riyo. Ore wak amal lagu tu, Tuhe tok wi pahalo. Tuhe tok wi pahalo. Kito ibu bapok adik kakok semuo ngaji male ni, buke kito nok hukum ore tu riyo, ore ni riyo. Dale hati ore lain kito ไม่มีทางรู้. Kito ไม่รู้ wa dale hati ore sakni tu dio niat gapo. Dio semaye, dio ikhlah ko dok nga Tuhe, dio nga Tuhe yo hok tahu. Kito ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหุกกมคนอื่น. والله يعلم ما في قلوبكم, dan Allah Ta'ala mengetahui ia akan barang yang ada di dalam hati kamu. Ni dale ayat Quran surah Al-Ahzab. Ha, surah Al-Ahzab Tuhe kato, والله يعلم ما في قلوبكم. والله يعلم ما في قلوبكم. Allah tahu beno dale hati kito. Mung semaye ikhlah ko dok, mung baco Quran ikhlah ko dok, mung zikir, mung ngatik ikhlah ko dok, mung ngaja ikhlah ko dok, mung ngaji ikhlah ko dok, aku tahu dale hati mung sungguh. Ha, nah. Ha ni. Nah, aku Tuhe kato tahu beno hok dale hati mung. Patu Tuhe wi pahalo kepado ore wak amal ibadat hok ikhlah kerano Tuhe so yo. Kito ke semaye ke. Semaye lek lua tu molek rupo ibadat, tapi kalu hati kito dok ikhlah, tok leh pahalo gak. Ha, dok yo gini. Nok wi buleh pahalo ni kito wak amal, so amal ibadat, kito semaye ko, kito poso ko, kito wak haji ko, kito wak umroh ko, ibu bapa ingat molek. Beno hok kito keno ado hok besa-besa ke, ingat molek deh. Beno hok kito keno ado hok besa-besa ni ke duo perkaro. Duo perkaro ni, kalu kito semaye ko, kalu kito poso ko, kalu kito keluar zakat ko, kalu kito gerbe ko, kalu kito wak haji ko, kalu kito wak umroh ko, keno ado duo perkaro ni hok besa-besa. Gapo weh? Cubo kito semuo pakat cek tengok. Hok kito semaye sapa hari ning, hok kito poso sapa hari ning, hok kito keluar zakat sapa hari ning, hok kito gerbe sapa hari ning, duo perkaro hok besa-besa ni ado ko dok lagi di kito. Pakat cek weh. Sebab apo? Sebab ibadat hok kito wak nok buleh pahalo tu, hok besa-besanyo keno ado duo perkaro. Pertamo, keno wak wi keno. Nok wi Tuhe bagi pahalo kepado semaye kito, kito semaye. Pah tu nok wi Tuhe bagi pahalo denge sebab kito semaye ko kito tu, kito keno semaye wi keno. Keno semaye wi keno, baru kito buleh pahalo semaye. Yang pertamo hok kito keno ado, keno wak wi keno, keno semaye wi keno, keno poso wi keno, keno baco Quran wi keno, ha, keno gerbe wi keno, ha, keno wak haji wi keno, keno wak umroh wi keno. So, yang keduo, dale hati kito keno ikhlah kerano Allah. Aku semaye kerano Allah, aku poso kerano Allah, aku nak, apo ni, keluar zakat kerano Allah, aku sedekoh kerano Allah, aku gerbe kerano Allah, aku poso kerano Allah, aku gi wak haji kerano Allah, aku gi wak umroh kerano Allah. Keno wak dale hati kito ni, aku wak kerano Allah Ta'ala so yo. Reno mung kace maye subuh, sebab Allah suruh, aku wak kerano Allah, sebab Allah suruh aku wak, aku wak. Aku wak. Aku wak sebab Allah suruh. Aku wak kerano Allah ni. Sapo yang ado duo perkaro ni, kito semaye pun kito buleh pahalo. Kalu kito wak keno, tapi hati kito tu duk niat nok wi ore puji di kito. Kito duk niat nok wi ore nah, kato kito ni rajin. Kito ni rajin, kito ni, oh, nah, apo ni, ore boroh, nok wi ore puji kito, nok wi ore sebut baik kepado kito. Kito tak dok niat atau nok wi Allah Ta'ala kasih kepado kito, nok wi Allah Ta'ala saye kepado kito, nok wi Allah Ta'ala terimo amale kito, nok wi Allah Ta'ala nah redo kepado kito. Tak dok niat bek tu dok. Mako amale hok kito wak molek taro mano pun Allah Ta'ala dok terimo. Allah Ta'ala tok wi pahalo. Sebab tu kito ibu bapak adik kakok semuo, walaupun kito wak amal ibadat banyok taro mano, jange kito perase kato kito ni ke molek pado ore lain doh. Kito semaye tok weti. Kito jange perase kato kito ni nah ahli syurgo, kito molek pado ore lain doh. Kito keno duduk raso saloh denge Tuhe sokmo. Ado sore wali Allah, ado sore ulama. Ambo tok ingat namo yo gapo. Tapi ado lah. Nah, dio sore ulama, dio sore wali Allah, dio sore tok guru besa. Satu kali tu dio duduk semaye dale masjid. Yo duduk semaye, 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 ibu bapak adik kakok semuo. Nah, maye banyok lah ore wali, ore tok guru, ore terkenal. Yo dok semaye dale sejik. Nah, maye sujud lamo, rukuk lamo, maye lamo, maye banyok. Pah tu ado satu ore mari masuk sejik. Maso hok tok guru ni duduk maye dale sejik, takdok ore sore habuk. Pah tu ado satu ore hok masuk dale sejik mari. Nah, pah yo tengoklah, kato, oh, lamonyo dio ni sujud, lamonyo dio ni semaye. Masya Allah dio. Nah, gitu gini. Tok guru tu tok tahulah kato ado ore mari masuk sejik duk tengok yo semaye. Yo pun duk maye caro dio, makno tu yo duk semaye tu, yo tok tahu kato ado ore duk tengok yo semaye lek lake ore baru masuk sejik. Yo duk maye, maye, maye. Ibu bapak adik kakok semuo, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yo wi sale, assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, pah tu yo napok ado ore duk tengok yo lek lake. Yo pun bo sudoh maye pak, yo gi jupo nge ore tu. Yo gi royak kepado ore hok duk tengok yo lake tu. Yo yak gano? Yo kato, "Hei saudaroku. Hei pokcik, hei ayoh. Ayoh jange raso kato sayo lebih molek dan lebih juruh pado ayoh. Jange raso kato sayo molek pado ayoh doh sebab sayo maye lamo, sayo sujud lamo, sayo rukuk lamo. Jange raso, sayo tokse wi ayoh napok sayo lagu tu. Nah, sebab tok nyato dan tok cerak lagi. Di atah dunio, nah, lo ni sayo wak bek ni. Hok akhir sekalinyo sayo takut, takut Allah Taala cabut ime kepado sayo. Cubo tengok Iblih, cubo tengok laknatullah Iblih. Iblih ni ke, Allahu Rabbi ya Karim, sujud kepado Allah Taala. Amik yak langit 1 sapa langit 7. Nah, pehe dok? Ha, nah. Allahu Rabbi ya Karim. Sujud kepado Allah, langit pertamo, nah, Iblih sujud. Nah. Sujud kepado Allah Taala ribu-ribu tahun. Belah-belah tahun, ratuh-ratuh tahun. Iblih tu duk sujud kepado Allah. Tengok, tengok, tengok akhir. Lagu mano Iblih? Laknatullah, Allah laknat Iblih. Allahu Rabbi ya Karim, ibu bapak dio. Pah tu, nah, tok guru tu kato, jangelah duk perase. Jangelah duk raso kato sayo ni lebih molek pado ore lain, jange. Ha ni pafak kito semuo pun. Dak, kito ingat gini, kito ingat kato aku semaye ni sebab Tuhe suruh. Aku wak kerano Tuhe. Aku tokse wi ore puji, ore gapo dok ni. Ore wak kerano Tuhe sungguh ke, ore nok puji, ore nok kato ko, yo tok kese. Yo tok waso. Apo? Sebab yo buke wak kerano yo tu. Demo kato, oh, yo ni Allah, nah, wak gitu-gitu yo tu. Nok wi ore tengok gapo, kito pun ไม่ต้องไปสนใจ. Sebab aku wak buke nok wi mu suko ke aku. Aku semaye, aku poso, aku ngaji, aku zikir, aku pege wasabeh, aku baco doa lek pagi, aku pege surat doa, aku wak lagu ni buke nok wi mu puji ke aku. Mu tengok, mu tengok kok mu lah mugo mato mu, tapi aku wak kerano Allah. Mu tok puji, mu tok kato kok ku pun takdok gapo. Ha, gitu eh. Ha, ni kito dok tok leh, takut demo kato kito ni, nah, ore juruh gapo pulok, la ilaha illallah. Ha, dok. Kalu misal kato demo, weh, atau demo ni juruh weh, kito keno kato amin. Mudoh-mudohe itu doa Allah Taala terimo mulut demo. Ha, dok, oh, demo ni rajin, kito amin, alhamdulillah. Ha, gitu eh. Ha, nah, oh, demo ni masya Allah. Nah, rajin gi sejik, alhamdulillah, amin. Ha, gitu. Ha, kito keno kato amin dan alhamdulillah apabilo ore puji kepado kito. Ha, mudoh-mudohe hok demo duk kato, hok demo duk sebut tu jadi doa denge Allah Taala. Dok? Ha, lagu tu, Allahu Rabbi. Jadi, nok oyak male ni, ibu bapak adik kakok semuo, di antaro bendo hok wak wi rusok, ha, rusok dan binaso pahalo amale kito, iaitu sifat rio. Ha, sifat rio. Wak nok tunjuk-tunjuk kepado ore. Ore munafik ke? Ore munafik ni yo suko bendo ni. Fok munafik, di antaro sifat ore munafik ni ke, dio wak, dio semaye pun, dio semaye tunjuk kepado ore. Banyok ke ore munafik yo semaye ngorek. Ngorek rama kali ore munafik maye. Sebab apo? Sebab ore pakak duk sejik rama. Kalu subuh, kalu asar dak ore, fok munafik dak maye. Ha, tu di antaro deh. Ha, ni nok oyak atau besarnyo. Nah, sebab tu fok kito semuo jange. Ha, kito keno buwe bendo lagu tu. Ha, kalu kuwe lagu tu jadi celo pado syarak, lagi pulok hare denge ijma' paro alim ulama. Ha, bahke Nabi kato syirik yang kecik. Nabi kato, oh, aku takut kepado umat aku akhir zame ni. Nah, aku bimbengnyo gapo? Syirik yang kecik. Gapo syirik yang kecik? Dio semaye, tok tinggal semaye. Tapi yo wak buke kerano Tuhe. Yo wak nok wi ore puji lah. Sebab tu ibu bapo, iblih, iblih, iblih. Kena dok iblih? Syaite iblih tu ke. Mulo-mulo sekali ke, yo tipu kito bek no. Mulo-mulo yo tipu kito, mu tok soh semaye. Mu tok soh semaye. Mulo-mulo yo tipu kito, wi kito tinggal beno ibadat. Mu tok soh semaye. Buke mu sore dok hok tok semaye, ramai lagi ore tok semaye. Ore la ni tok semaye doh. Mu tok soh semaye, iblih mari tipu. Syaite mari tipu. Tok soh wi kito semaye. Ha, setengoh ore tu pakai lerok ngan gitu. Pakai turut syaite ngan gitu. Setengoh ore dok, kemah. Aku nok semaye. Syaite tak apo, kalu syaite tok leh nok tipu. Nah, แผนแรก yo mari แผนที่สอง. Yo mari แผนที่สอง. Ha, dah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, yo mari แผนที่สอง. Bek no แผนที่สอง? Mu wak. Mu wak ibadat, mu semaye, mu gapo. Tapi mu sakni tu keno wak, hati mu keno niat nok wi tunjuk kepado ore. Mu semaye mu nok wi ore tengok. Ha, mu nok wi ore puji. Ha, yo mari tipu kito dale kito dok wak ibadat kepado Allah. Ha, tu dio tengok syaite, yo tok reti. Yo mari wak wi kito perase kato kito sakni tu, nah, juruh doh, molek doh. Allahu Rabbi. Sebab tu jange puak kito semuo, jange. Nah, jange puak kito semuo, wal iyazubillahi min zalik. Bah, kalu kito tengok dale ayat Quran ke. Ore semaye doh. Oh, semaye tok biaso tinggal. Subuh maye. Ngorek semaye, maye sokmo. Tapi kalu dale hati yo ado sifat riyo, nah, kalu dio semaye, yo wak amal ibadat tak ado ikhlas kerano Allah, lagu mano dio? Hujung jatuh dio di hari akhirat esok, ibu bapak adik kakok semuo. Dale kitab Penawar Bagi Hati ke, kito tak ado baco lagi kitab Penawar tu. Nah, kito nok mulo lepah pado ni lah, insya-Allah. Dale ayat Tuhe kato no, "Fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un." Ha, surah Al-Ma'un ke? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Ha, surah tu. Di akhir-akhir ayat ke, Tuhe kato, "Fawailun." Fawailun, mako bermulo wadi lemboh. Satu lube yang ado dale nerako Jahannam. Ado ulama kato, apo ni, wailun ni keno kepado satu lube hok ado dale nerako Jahannam. Ha, wailun ni satu lube hok ado dale nerako Jahannam. Pah tu lube ni Allah Taala bubuh sapo? Lube wailun ni, lube nerako ni, lube hok namo wailun ni. Tuhe bubuh sapo? Allazina hum an salatihim sahun. Allahu Rabbi. Nah, Allah Taala wi kepado ore hok wajib keno maye fardu, tapi yo tinggal dengan sengajo. An situ, an salatihim, an situ, nah, panggil tu an lil mujawazah. Ha, nah, apo ni? An lil masyruk. Ore hok wajib keno maye, tapi yo gi tinggal. Yo tok semaye dengan sengajo. Yo tahu doh, yo dengar doh ore be subuh. Tok semaye aku. Yo tinggal semaye dengan sengajo. Buke kato ore hok semaye, pah tu duk lalai dale semaye. Oh, nyanyo. Kalu misal tu ore hok duduk semaye, duk maye zuhur asar, pah tu maso leh maye tu duk lalai kepado Allah, masuk nerako ore maye bek tu. Puak kito semuo tak ado sore habuk hok tok masuk nerako, masuk nerako belako. Kalu kiro, tapi ado jugok. Nah, tu cerito ayat tu, ado jugok pendapat lagu tu. Tapi di sini, nah, dengan makno ore hok wajib keno maye. Ore tu wajib keno maye. Syarat-syarat wajib maye ado atah yo. Yo mukallaf dio, apo ni, dio ore Isle, yo baligh doh, yo mukallaf doh. Ha, cuci pado haid nifas doh. Dengar ore be tahu kato masuk waktu maye doh, tok semaye dengan sengajo. Mako ore ni keno masuk nerako wail. Keno masuk nerako wail. So, makno tu ore hok tok semaye keno masuk nerako wail. Ni Tuhe sebuk dale Quran hok kito dok baco sokmo, suroh Ara'aital ladzi yukazzibu biddin tu. So, pah tu allazina hum yura'un. Ore mano lagi weh? Ore mano lagi? Ore mano lagi hok keno masuk nerako? Iaitu lagi yang ria mereka itu pada sembahyang. Ha, ni, ni. Ore hok ria dale semaye. Bekno ria dale semaye? Dio semaye, hati dio tu niak nok wi ore puji dio. Yo semaye, yo sujuk, yo rukuk, hati yo duduk peneng, duduk nok wi ore puji dio, dio wak kerano ore, nok wi ore tengok dio wak ama. Ha, tu, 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 tu. Tue semaye. Nauzubillah ni. Mako kalu tengok dale ayak ning ni, ini satu ayak duduk janji sekso bagi ore hok ria. Ore hok wak nok tunjuk kepado ore, nok wi ore puji dio. Nauzubillah min zalik. Nah, ni sebab tu lah, ibu bapak adik kakok semuo, sudoh kito maye subuh, sudoh kito maye zuhur, sudoh kito maye asar, sudoh kito maye maghrib, kecek mudoh-mudoh, sudoh kito maye, gano Nabi kito aja astaghfirullahal azim dulu. Kito perase dok? Kito mikir dok? Kalu kito kiro, kito duk semaye, semaye ni sujud kepado Allah, semoh kepado Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Geno kito keno kato hok lagu tu lepah doh semaye atik? Semaye buke duduk kato ko ore, buke kato duk ngupak ko ore lah semaye. Semaye ni duk baco doa, duk baco Quran, duk zikir dale semaye. Nah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tu baco Quran dale semaye. Subhana rabbil azimi wa bihamdi. Duk zikir dale semaye. Rabbighfirli warhamni warzuqni. Ha, tu duk doa dale semaye. Kito kiro mudoh-mudoh, semaye ni tepak doa denge Allah. Tepak sujud kepado Allah, tepak semaye, pah geno ko? Sudoh kito semaye, Nabi royak kato, Nabi aja kepado kito, sudoh semaye mu keno zikir astaghfirullah. Mulo-mulo. Bakpo? Ha, ni, ni, ni. Takuk maso kito duk semaye isyo pak rakaak sakni. Takuk maso kito duk semaye maghrib tigo rakaak sakni, hati kito duduk tok ikhlah. Hati kito duduk maye nok wi ore tengok. Hati kito duk niak kerano ore. Ha, tu, tu, tu. Takuk ado bendo tu. Sudoh kito maye, ya Allah, kalulah ado bendo hok ria dale hatiku maso aku duk maye sakni, ya Allah, maaflah kepado aku, apunlah doso aku, ya Allah. Ha, gitu. Ha, bo kito denga male ni bek ni doh. Masya Allah, alhamdulillah, mujolah Allah Taala wi aku buleh ngaji male ni. Ha, sebab tu puak kito semuo sudoh maye bilo ke, jange gaduh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Cung, akak punggung gi lalu doh. Astaghfirullah, istighfar pun tokse kato. Pah kito pun tahu semaye kito ni kure. Maye bangak doh. Nah, pah tu, nah, ingak kepado Tuhe dale maye pun takdok mano. Sebab tu kito keno banyok istighfar. Sudoh kito maye, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kure-kure tigo kali kito kato hok lagu tu. Ha, pehe dok? Sudoh maye zuhur kito kato, sudoh maye asar, maghrib, isyo kato. Sudoh maye sunak sekalipun kito kato gak. Sudoh kito maye sunak duha, sudoh kito maye sunak rawatib. Doh, ado gak kade-kade mari maye tahajud. Kito maye tahajud male-male lape rakaak, duo rakaak ko. Mari duk tengoh-tengoh maye, Allah nah, akulah hok juruh kali dale kapung ni. Tengok takdok sore habuk hok bangun male ni. Dale rumoh aku, tok laki aku pun tok bangun, anok aku pun tok bangun. Dale kapung ni, aku raso kato, aku sore yo hok bangun tahajud. Aku sore yo hok mulio. Ore lain tu, apo kerah habih. Duduk maye tahajud, mari duk niak hati lagu tu, nauzubillah min zalik. Ha, nah sebab tu puak kito semuo, nah, keno istighfar jugok. Walaupun kito maye sunak, maye sunak tahajud, sudoh maye sunak pun istighfar. Nah, sudoh baco Quran gapo pun istighfar. Takuk maso kito duk baco tu, aku baco nok wi ore tu puji kato aku rajin baco Quran. Ha, tu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nah, mitok nge Allah Taala wi Tuhe apun doso kito. Kito tokse lagu tu, kito nok wak amal ibadat kepado Allah wi ikhlah. Tapi ganggue dio ado mari. Ha, ni satu. Takut-takut ibu bapa adik kakok semuo. Pehereh riyo-riyo ni gapo? Dak, riyo-riyo ni gapo? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Riyo-riyo ni makno kato kito wak amal ibadat kepado Allah. Kito semaye, kito baco Quran, tapi hati kito niat nok wi ore puji kito. Aku semaye ni nok wi ore tengok, pah tu ore puji kepado aku. Ha, gitu. Allah. Dale hadis Nabi sebut. Dale hadis Nabi sebut, ibu bapa ni nok oyak kato, Allahu Rabbi. Takdok gapo perkaro di hari akhirat. Sikit pun takdok. Kito semaye, pahalo semaye takdok. Kito poso, pahalo poso takdok. Tengok satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Imamu Ahmad. บันทึกโดย Imam Ahmad, hadis ni. Nabi kato gano? Nabi kato, nah, yaqulullahu yaumal qiyamah lil mura'ina. Berfirman Allah Ta'ala pada hari kiamat bagi sekalian ore hok riyo. Nih, sapo-sapo hok semaye dale hati ado sifat riyo. Sapo-sapo hok ibadat kepado Allah, poso, baco Quran, dale hati ado sifat riyo, dengar Nabi sebut Tuhe nok kato gano hari akhirat. Tuhe panggil dan Tuhe kato kepado ore hok riyo. Ore hok riyo. Ha, nah. Ibu bapa adik kakok semuo, jadi gini. Ore hok mano masuk mari doh pakat tolong share deh. Jadi male ni tok tahu lagu mano. Nah, yo tok nok แจ้งเตือน. Ha, yo tok naik แจ้งเตือน. Nah, kito wak ไลฟ์สด pun yo tok naik kepado adik-beradik kito, saing-saing kito. Pah tu kalu kito semuo nok wi ore lain pun buleh masuk ngaji. Nah, denge kito male ni, kito keno ajok denge caro kito share. Kito keno ajok denge caro kito share. Apabilo kito share, dio buko. การปิด การมองเห็น tu, dio buko denge sebab kito share. Ha, jange kito tokse share. Allahu Rabbi. Supo nge sayo duk royak tu lah kato kito main Facebook ni main wak gapo. Kito main nok ngaji ugamo, kito nok dengar ore ngajar, nok ngaji. Sapa doh maso kito keno ngaji, pah kito pakat tulung atik lah. Tulung gano, tulung share. Jange kito ngaji samo kito sajo. Ha, ni kito, tak apo ore lain ikut yo lah. Wi aku buleh ngaji yo. Jange kito wak lagu tu. Kito tulung share, ore lain buleh masuk ngaji, Allah Ta'ala saat ni tu wi kito hidayah jugok. Namo hari ni kito ngaji-ngaji kemala share ikut demo lah. Demo tokse ngaji sangat. Demo tokse masuk ngaji sangat. Namo ke satu hari maso depe, pah kito tok leh ngaji jugok. Ore lain pun takdok share mai kito jugok lah. Ha, insya-Allah dah. Jadi sayo tengok di sini ni, ramai lagi ore hok takdok share tu. Ha, insya-Allah. Nah, sapo hok masuk mari doh, kito pakat share lako dah. Insya-Allah Ta'ala itu di antaro. Jadi kito dengar. Allah, sebab tu kito dengar hadis ni, kito keno buwe doh sifat riyo tu. Jange wi ado sifat riyo dale hati kito. Deh, mano weh? Allah Ta'ala sebut, yaqulullahu yaumal qiyamati lil mura'ina. Allah Ta'ala royak kepado ore hok riyo-riyo tu. Sapo hok semaye, sapo hok poso, sapo hok baco Quran, sapo hok gi wak umroh, sapo hok gi wak haji, dale hati yo, dio wak kerano ore tu, kerano ore ni, nok wi ore puji, nok wi ore sebut baik kepado dio. Nok wi ore panggil tok haji dio. Ha, nok wi ore panggil tok hajah dio. Ha, nok wi ore sebut baik kepado dio lah. Kecek mudoh-mudoh. Nah. Tuhe kato kepado ore tu di hari akhirat esok, Tuhe kato gano? Tuhe kato, nah, apo ni, aza jazallahun nasa bi a'malihim. Izhabu ilal ladzina kuntum tura'una fid dunya. Ha, Tuhe kato gano, Tuhe kato. Nah, apo ni Tuhe kato di hari akhirat esok, Tuhe kato mung, he ore riyo. Ni puok mung ni. Hok semaye, hok poso, hok wak haji, hok wak umroh. Nah, hok wak ibadat kepado aku di atah dunio, tapi hati mu riyo denge aku. Mu semaye, mu poso, mu gapo, mu buke wak kerano aku ni. Mu wak kerano yo tu, mu wak kerano yo ning, mu wak kerano ore tu, mu wak kerano ore ning. Tuhe kato gano, di hari ning, mu gi ambik lah pahalo kok yo tu. Mu gi ambik pahalo kok yo tu. Mu baco Quran, mu baco kerano นายก, contoh. Kerano ผู้ว่า, contoh. Nok wi dio puji, nok wi dio gotoh, misale nok wi napok gamare. Di hari akhirat esok, Tuhe kato gano, mung gi ambik kok ore tu, pahalo tu. Pahalo hok baco Qure mung gi ambik ko ore tu. Mung wak amal ibadat ko sapo di atah dunio, mung gi ambik pahalo ko ore tu. Tuhe kato. Nah. Mung gi ambik ko ore tu. Sebab di hari ning, aku takdok wi pahalo hok aku kepado mung. Sebab di atah dunio, mung wak buke kerano aku. Aku suruh mung semaye, mung keno semaye kerano aku. Tapi mung semaye, tapi mung buat buke kerano aku. Hari ni akhirat, hari ni hari kiamat, Tuhe kato, aku takdok balase nok wi ko mung. Sebab mung buke wak kerano aku. Mung buke wak kerano aku. Ha, ni Tuhe royak kepado ore hok riyo. Nah, ore riyo pun gi tepak yo tu, napok yo tu. Nah, hok yo pun tok leh nok bawok diri yo. Yo nok wi pahalo kito guano? Jadi makno katonyo sajo dan sajo dan sajo. Takdok sapo-sapo nok buleh tulung sapo. Rugi kito. Rugi kito. Ha ni. Sebab tulah ibu bapok adik kakok semuo, kito pakak lah ngaji. Ngaji, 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 ngaji. Nah, lepah tu kito keno buwe sifat-sifat hok tok molek dale hati kito. Ado riwayat hadis jugok, nah, dio kato sini, di hari kiamat esok, malaikat-malaikat panggil namo ore riyo ni, pak namo semuo. Pak namo. Allah, pak namo ni berat-berat. Mano weh? Pak namo ni, nah, malaikat panggil dio ore hok riyo di atah dunio ni ke, menunjuk kato ore ni celako. Mano weh? Ya murai, ya ghawi, ya fajiru, ya khasiru. Allahu Rabbi. He ore riyo, he ore sesat, he ore jahat, he ore rugi. Ha, tengok. Kalu kito panggil kok bahaso Arab tu, kito tok pehe makno, raso tok sakit makno denga. Ya murai, ya ghawi, ya fajiru, ya khasiru. Ha, raso takdok sakit makno denga lah. Boh kito balik kok Melayu, he ore riyo, he ore sesat, he ore jahat, he ore rugi. Allahu Rabbi ya Karim ni. Pak namo ni, nah, keno panggil, malaikat panggil di hari kiamat esok. Di hadape ore ramai. Ore pakak tengok lako. Lah yo ni maye, yo ni ore semaye, ore baco Qure, ore gi wak haji umroh. Tapi rupo-rupo dale hati yo takdok ikhlas. Ore pakak tahu lako, ore pakak tengok lako di pade mahsyar esok. Ibu bapok adik kakok semuo, nah, tengok. Allah, kalu kito semuo napok dale hati ore maso ni, oh, yo ni maye tok ikhlas. Kito tok sedoh. Hari ni kito tok napok. Nah, tapi di hari akhirat esok, Allah, Tuhe buko habih. Buko habih, nauzubillah min zalik. Lepah tu Tuhe kato gano pulok? Izhab fakhuz ajraka mimman amilta lahu fala ajraka indana. Tuhe kato mung gi ambik lah pahalo denge ore hok mung wak kerano dio. Di atah dunio hari tu, mung semaye, mung baco Qure, mung gi wak umroh, mung gi wak haji ke, mung nok wi ore sebut baik ko mung ke? Mung nah nok wi ore puji kepado mung ke? Mung gi ambik pahalo kok yo tu lah. Nah, maka tiada ada pahala bagi engkau di sisi kami. Nah, aku takdok nok wi pahalo ko mung. Hari ni aku takdok nok wi pahalo sebab mung buke wak kerano aku ni. Tengok ibu bapok adik kakok semuo ha ni. Sebab tu Allahu Rabbi takut sekali. Nah, takut sekali, jange lah puok kito semuo munohke pahalo kito duduk sakso mari, duduk wak mari denge kito riyo lagu ni. Ha, pakak jago lako deh. Sayo nasihat kepado diri sayo dan puok kito semuo hok duk denga. Pertamo, sifat hasad dengki keno buwe. Sebab sifat hasad dengki dio make pahalo kito. Yang duo, sifat riyo. Kito keno buwe jugok. Sifat hasad dengki denge sifat riyo ni ke, yo beno dale hati. Yo duduk ภายในใจของเรา. Kalu kito tahu doh, sifat riyo ado dale hati aku. Ha, sifat hasad dengki ado dale hati aku. Kito lok. Wi duduk lagu tu, berat di hari akhirat esok ni. Sekso kito keno ni. Hok berat lagi keno, ibu bapok adik kakok semuo. Innallaha harramal jannata ala kulli mura'in. Allahu Rabbi ya Karim. Allah Ta'ala tokse wi masuk syurgo ore hok riyo. Walahal dio semaye, dio poso, dio gi wak haji, dio gi wak umroh, tapi hati dio takdok ikhlas. Oi, besar ni. Takdok ikhlah. Nok wi ore panggil dio tu haji karo yo. Ha, nok wi ore puji kepado dio karo yo. Nabi kato gano, di hari akhirat esok, nah, Allah Taala tokse wi masuk syurgo. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, tok masuk syurgo kali denge ore-ore hok mulo-mulo masuk lah. Keno gi masuk nerako, keno gi sekso, keno gi azab dulu. Ha ni sebab tu kito ore hok buleh semaye doh, kito ore hok buleh juruh doh ni ke, keno wi ingak. Buke kato kito buleh jago semaye doh, kito buleh ngaji doh, takpo doh, buke. Kade-kade mari jugok. Nah, kito duk ngaji molek-molek, Allah, aku ni lah juruh kali doh lah kapong ni. Ore lain takdok sapo ngaji, aku ngaji sore yo. Aku hok duk baco doa dek pagi sore yo, aku ni lebih baik pado ore lain deh. Aku ni, jange bek tu. Habih licing. Kito buleh wak amal ibadat kepado Allah, keno terimo kasih kepado Allah. Alhamdulillah, yang mano Allah pilih aku, wi aku buleh baco doa, wi aku buleh ngaji, wi aku buleh semaye, wi aku buleh jago semaye. Keno terimo kasih kepado Allah. Toksoh duk badu nge ore lain. Toksoh duduk besembek tanding ataupun banding nge ore lain. Ore lain tok jadi, aku sore hok jadinyo. Ore lain tok juruh, aku sore hok juruhnyo. Ore lain takdok mulio, aku sore hok mulionyo. Jange bek tu, itu buke perangai ore Isle, buke perangai Nabi Rasul, buke perangai ore hok Tuhe kasih. Sebab gapo Iblih? Sebab gapo Iblih dio sakni tu keno laknat Allah? Walhal dio semaye, walhal dio sujud kepado Allah Taala sokmo. Sebab apo? Sebab hati dio takabur nge Tuhe. Raso diri dio lebih, ana khairum minhu. Tengok Iblih kato. Tuhe kato, "Hei Iblih, bakpo mu tokse sujud ke Nabi Ade? Aku suruh ke? Aku suruh fok mu semuo sujud ke Nabi Ade." Tengok-tengok malaikat-malaikat lain tu. Hok mu duk ngaja tu, malaikat-malaikat semuo anok murid mu lako. Mu ngaja habih malaikat tu ke? Tengok malaikat semuo pakat turut hok aku royak lako, Tuhe kato. Pakat sujud kepado Nabi Ade lako. Tapi bakpo mu Iblih tokse sujud? Hei Iblih, Iblih kato gano? Hei Tuhe, aku ni ke mulio pado Ade, ana khairun. Aku mulio, aku lebih baik daripado Ade lagi. Bakpo aku keno tunuk dio? Bakpo aku keno sujud dio? Tengok, tengok, tengok. Tu dale hati ado nyakik tu. Sebab tu lah Tuhe kato, "Hei Iblih, mung ni ke." Nah, apo Tuhe sebut lagi? Nah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Akhir sekalinyo Iblih jadi ore kafir, masuk dale golonge yang kafir. Nauzubillah min zalik. Ha, ni fok kito semuo. Nah, sebab tu kito keno pakat ngaji deh. Ha, kito duk ngaji nah kitab Munawar tu yolah doh. Ha, nok perubak hati kito daripado nyakik mazmumah. Ha, tu di antaro. Ingak molek fok kito semuo. Kalu kito dok ngaji payoh. Taro ore hok ngaji doh payoh nok jago lagi. Apotoh lagi ore tok ngaji. Tapi insya-Allah, ore hok ngaji Tuhe tulung. Ore tok ngaji tu payoh. Payoh Tuhe nok tulung dio wi hati dio bersih. Ha, nok wi hati dio bersih payoh ore tok ngaji tu. Tapi kalu ore ngaji, insya-Allah, sebab kito duduk jale kok jale hok molek doh. Kito duk ngaji เพื่อปรับปรุงตัวเอง nah. Sebab tu Tuhe mudoh tulung ore ngaji wi hati molek, wi hati bersih, wi hati sapa kepado Allah. Sebab yo ngaji, sebab ilmu hok dio ngaji, hok Allah Taala royak, hok Nabi royak. Dok pado denge kito dok ngaji, nah, tok denga ore baco Quran, tok denga ore baco hadih, tok denga ore ngaja, lagu mano kito nok sapa? Ha, nok wi kito sapa, nok wi kito hati bersih, keno ngaji. Pah kito ngaji caro hok Tuhe royak. Kito ngaji caro hok Nabi royak, buke ngaji ilmu kok se. Buke kato nok wi hati bersih sakni tu, nah, kito keno duk die, tok keno ngaji ugamo, tok keno denga ore ngaja, buke. Nok wi hati bersih, nok wi hati cuci pado sifat mazmumah, nok wi hati takdok sifat hasad deki ko ore, nok wi hati takdok sifat riya ni kito keno ngaji. Sebab kito ngaji, ngaji hok Quran duk royak. Kito duk ngaji, ngaji hok hadih duk royak. Sebab kito duk denga ore duk ngaja, nah, ngaja ugamo tu lah hati kito jadi ko besa, jadi ko ceroh, ko ceroh, ado nur cahayo masuk dale hati kito. Al-Quran nurun. Ha, Quran ni nur. Allah Taala masuk dale hati kito. Dan insya-Allah Taala, mudoh-mudohe fok kito semuo hok mano duk denga sekare lo ni, Allah Subhanahu Wa Taala, apo namo ni, nah, buko hati kito dan bagi ilmu yang berkat masuk dale hati kito dan mitok wi hati kito selamat daripado sifat mazmumah. Sapo-sapo yang dale hati yo ado sifat hasad dengki, dan sifat riyo, dan sifat takabur, dan sifat sum'ah, dan sifat mazmumah semuo, mitok wi Tuhe basuh bangak-bangak, wi hati kito bersih daripado sifat mazmumah, dan mitok wi Tuhe bubuh dale hati kito sifat mahmudah. Sifat mazmumah ni gapo? Sifat hok Tuhe benci. Sifat takabur, sifat riyo, sifat hasad dengki, banyok lagi lah. Dan sifat mahmudah ni sifat hok Tuhe kene, hok Tuhe suko. Supo ngan sifat redo, sifat syukur, sifat tawaduk. Ha, semuo dale hati lah ko tu. Padahal kitab Penawar Bagi Hati ado royak semuo hok tu. Sifat mazmumah ado 10 hok dale kitab Penawar sebut. Sifat mahmudah pun ado 10 hok dale kitab Penawar sebut. Ado gapo atik kito ko ngaji. Insya-Allah Taala. Ha, nanti tengok minggu depe ko kito nok mulo doh kitab Penawar Bagi Hati kito. Dan insya-Allah Taala itu di antaro. Jadi, male ni kito buleh satu mano? Satu เรื่อง, satu babnyo di antaro bendo hok buak wi rusok pahalo amale kito, nah, iaitu sifat riyo. Mako, gapo riyo? Riyo ni ke kito wak nok tunjuk-tunjuk kepado ore. Kito wak, kito semaye, kito poso, kito zikir, kito wak umroh, kito wak haji, nok wi ore puji, nok wi ore sebut baik. Ha, tu. Mako kalu kito gi wak niat lagu tu, habih licin pahalo kito. Sebab Tuhe kato, di hari akhirat esok, tak dok pahalo hok ku nok wi ko mung. Mung keno gi mitok, mung keno gi cari denge ore hok mung wak kerano dio. Di atah dunio hari tu mung gi wak haji, mung gi wak umroh, nah, mung maye tu, mung wak kerano sapo? Mung gi mik kok yo tu. Sebab di hari akhirat esok Tuhe tok wi pahalo kepado ore hok buat amal ibadat buke kerano Allah. Ha, sebab tu kito keno pakat ngaji dan kito keno pakat buat belako. Dan sayo berdoa nge Allah Taala, mitok wi Allah Taala selamatkan kito semuo daripado nyakit. Nah, lebih-lebih laginyo, nah, nyakit hati. Nyakit hok biaso mari kok hati daripado sifat mazmumah. Amin. Mitok wi Tuhe jauhkan puok kito semuo dan mitok wi Tuhe bersih hati puok kito semuo. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.